Nws tau xav lus twb hais tias, hais tias tau ces nws noj no mas cas kuv xis no. Kuv dag tsis tau peb cov kiv xwb. Kuv twb tsis Yog kuv hlub koj xwb. Hnub zoo li no xwb, ib yus nim no na. Nyuag yog yog nim mas thiaj tab nav puaj tas, yog nyaj xub, yog nyaj xub peb ho nab, ua rau ib tsis muaj nws no. Lub neej hais dab tsi? No puaj tas lub neej ces yog muab nab, lub neej ces yog muab nab npoov qhov su coj mus ua no. Kuv tsis kam os. Ho tsis rau koj no. Yog nws tsis ua coj mus li cas na, nws coj mus li. Yog nws coj mus tim los yog coj Kuv paub lawm. Kuv tsis los hais nyuam yog tsis. Lub neej tsis yog muab coj mus tim, coj mus tau ib kab tsi. Lub neej mas coj mus tim ib yam li yog muab txhais taw tso rau thiaj khwm na. Ua cas hais rau tsis tau li. Kuv yuav luag lub neej na, muaj lo lus koj saib na. Lawv puaj cas tas, yawm xub yaum lawv ib lub hlis ntau ntawd lawm no. Neb mus tshaj los sis lawm no. Ib na kuv tab tom sab na kuv mus nrhav xeev na. Ua cas hnub koj tuaj tus koj haus ces koj hnav koj tus koj tuaj, nej mus koj ua cas koj xeev yuav tsis naj tas tus koj ho tsis yog mus dab tsi tuaj. Tus hluas na, kuv tuaj no, tsuas yog kuv tuaj tus ntawd xyov na, los nej ob yam puas cav ntawm lub neej tsev ne, mas kuv yog ib tug peb neeg loj mus kawm, nim no kuv ua ib kev kuv mam nyob tub saum hauv tsev no hluas. Yog niaj hnub no mas kuv los mus tseem ceeb tseem tib tsis mus lawm, mas kuv saib nyob no kuv los mas peb yug muaj tub muaj ntxhais lawm, yug muaj ib tug tub ib tug ntxhais lawm, mas peb Hmoob nkauj sab tsis tau neej kom nyem ne. Mas kuv saib nyob ob leeg yuav tsis tub tsis mus, mas yuav sib pub tau noj tau haus ne, hab tau cov tub cov nyuag mus kom nkauj kom npawg. Tsis tas li, neb ob nam txiv tseem yuav sib yug tu caj tu nrhiav, los caj los nrhiav coj mus siv nyaj, los nyaj coj mus yuav tshij maiv, tshij maiv na. Tshij maiv mas kuv tus yawg thaum no nws twb nyaj li mus lawm. Kuv twb xav ua li hab, kuv xav rau kuv cov tub nyuag muaj txhum tsho na, muaj pim taub tawm ntawd, tab mas tim tus yawg thaum no, kuv twb hais ntawd, nws tiv los yog tau rau kuv ne. Yuav cov coj lus tu no tej cov hais tias caj ua li. Tus hluas na, mas yus kuj tau ntev them, tab mas tsis cas, yog neb ob nam txiv tas xav cem tub cem nus no mas nim no muaj teb chaws tub lub tau qhov cem hab, yus tus lub xeem tub tau qhov cem hab, mas cov kuj ib yam kuj tw foom na. Mas qhov thib ib, mas yog los lub sij hawm kuj phob dua. Qhov thib ob, mas yog yuav mus nqis tshuaj hab qau tshuaj tsis muaj dua. Qhov thib peb, mas yuav mus kas fees hab kav nyuv nyuag. Ho tus yawg thaum no na, mas yuav tsum mus cem dua hauv kev tshuaj ntawd kev cai. Hais li tab mas tsis muaj ib qho zoo dua tshaj qhov no, qhov mas tsis ua cas ua tej kas zus nyob ntawm kuv na. Qhov no yog nim no teb chaws muaj qhov uas cov dab hu npau cao su no na, mas tseem thom dab npau cao su no, mas nws lais mob dua neb ob nam txiv ne ib yam piv txwv tus yawg tom tej cov hluas nkauj lus, qhov mas lais mob mas nws ob nam txiv tu mas yuav yog hom dab npau cao su no, mas hais li tsis lais mob dua ob nam txiv neb ob leeg ne. Ho hom dab no los mas neb coj lus ntim, mas ntev ntev ua luaj ces neb txhob muab tsav kom hau na. Ho ces neb muab yaum tas lawm no ces neb ho muab thi ncauj coj mus laim tsis Tab yam li thaum twg ua yus muaj yus nuav coj ua cov na, tsis yog yog hais no mas kuv mus rau kuv tsis paub xwb no kuv coj tuaj na mas. Ub, yog no, ib ob nam kuv tseem tab tom sab, tseem yuav tshav no na, koj txawm coj tuaj txug ntawm lawm yawm Lug. Yawm Lug, cas no kuv mus tsis pum li mus hom hnab sev koj li. Kuv xav na, hom hnab sev mas tsis nrog Suav tias Suav tej lam tuaj tuaj dua ki, mus mas cov tuaj ne mus kawm kev kawm cai ib yam li mas nim no kuv los lub cai kuv, kuv mas muaj xwb os. Los kuv tau mas lawm, kuv kuv saib mas. Yog lam kuv tes tab tom sab laj qhov tawm ces yuav mus tshav nram kaj na, tuaj nqa txog yawm Lug muaj los saib. Qhov na, qhov tau su li. Muaj nyuaj na. Ntawm nuav mas ob xyoo no teb chaws tuab zoo lawm hab, nam txiv yuav mus heev tim tub tim nyuag ntawd kev cai, mas nim no tej sawv daws yuav tsum yog hom nab.